Pamiarsa, Desa Adat Tengkulak Tengah, Kabupaten Gianyar, ngamargiang tradisi adat sane kamargiang nyabran awarsa, inggih punika upacara ngrebek buana. Upacara sane matetujon antuk mapipunas karahayuan majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa puniki kamargiang antuk nganutin protokol kesehatan COVID-19. Upacara tradisi ngrebek buana kacihnayang antuk ngiring tapakang utawi pralingga Ida Betara sane marupa barong miwah pralingga sane tiosan. Panyatusan krama Desa Tengkulak Tengah urati pisan ring pamargin dresta inucap, nanging kantun eling antuk nglaksanayang protokol kesehatan. Tradisi upacara ngrebek sane mangkin sampun kadabdabin becik mangda nenten nangiang klaster anyar ring pamarginnyane. Pamargin edan upacara sane wantah kasarengin olih dasaan parwataka miwah pamangku adat, krama sane arsa nyarengin pamarginnyane kapatutang miarsayang saking pekarangan jerone soang-soang. Tur nglaksanayang pangubaktian ngatutin protokol kesehatan. Pamangku Melanting Jero Mangku Ageng maosang, upacara puniki pinaka upacara nangluk merana sane sampun daweg riin kalaksanayang nyabran awarsa. Upacara niskala puniki matetujon antuk mapinunas majeng Ida Betara Betari, mangda aab jagat miwah panguah sasih nenten mawasana majeng palemahan miwah krama. Upacara kamargiang nepet ring Kajeng Kliwon serahinane dibi. Antuk niskala krama Desa Tengkulak Tengah ngamargiang upacara ngrebek buana sajeroning nambakin sakancan mala ring desa. Tradisi keagamaan yang dilaksanakan khusus di wewidangan Desa Pakraman Tengkulak Tengah. Ini tradisi yang sudah dilaksanakan turun-temurun dari zaman Bali sebenarnya. Kalau dilihat dari sastra Roga Sagara Bumi, bahwa pelaksanaan ngrebek di sini juga bukan hanya nedun sesuun, tetapi yang di prinsip adalah pelaksanaan tawur. Tawur ring tepi siringan Desa Pakraman, muang ring madianin Desa Pakraman. Tawur di sini fungsinya adalah menetralisir kekuatan-kekuatan yang bersifat negatif maupun buta kala. Kahanan sasih panes nenten nyurudang semangat krama Desa Tengkulak Tengah antuk nglaksanayang tradisi puniki. Bendesa Adat Tengkulak Tengah, Jero Bendesa Nyoman Suweta maosang, yadiastun kamargiang ring tengahing pandemi COVID-19, paiketanipun sampun nganutin protokol kesehatan sakadi manggiang masker tur matutang krama sane ngrauhin upacara antuk setata ngwajikin tangan saha nenten mapupul. Paiketanipun ngajantenang, tradisi ngrebek buana warsane mangkin sida nambakin krama saking panyungkan gering sakadi virus corona.